Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai ncheukeu zie 8 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Zeme ma nsa pau chu mak suge haimena je chitau gaibe video kangge sam ze kedadau comments tew mak ra hangge haimena je kiam gai de lei. Nangnui ne sam ze kedadau comments tew di lei di zena peting peta hangge comments ze tewmu du lei kacheube ze chitau gai de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge lungme hangge mesui ibe sam, chuna Haflong Reliance Trends heponi zuabe ki ge offer ze namai gene seu ze patchu ze la de lei ze acheu de lei. Zai ai Reliance Trends heponi zuabe ki ge offer ze namai ncheukeu zie 8 tingkum 2023, bamai gene chu ze wang dai rabe ncheukeu zie 11 tingkum 2023 riâ lamui lei ze kacheu de lei. Zai nang ne chi Reliance Trends heponi zuabe ki gene kecharangkâng 3999 mi heponi hechai dina chipau Reliance Trends heponi zuabe ki gene nang hechai dai ra hangge 3999 mi ntane hechai dai ra hangge ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chi Reliance Trends heponi zuabe ki ge ze heponi ze henapoine keu 6 gene chu ze heleu herangme zai hepui hepeume kechangme gu heponi ramme ze ngau kam gu lei ze acheu de lei. Zai chi Reliance Trends showroom heponi zuabe ki ze tingchu nchat 9 ze minute 30 gene tingmui nchat 8 ze minute 30 hi ra lat gu lei ze kacheu lei. Zai chi Reliance Trends heponi zuabe ki bam ze Haflong ge, Haflong TIQ 7, Haflong Post Office gu opposite Higher Nagar Road ge la lei ze kacheu de lei. Zai nang chuna seube gene seuwang chang lakbe bam dina chi Reliance Trends heponi zuabe ki ge ze anui Zeme Isepeu Neume ne manager tew ze lamui lei. Nang helak ra hangge 8880600953 aipau number gene nangnui helak dui lei kacheube rang gai de lei. Zai ai Reliance Trends heponi zuabe ki ge i kakesangbe special za nang 3999 mi heponi chai gaibe gene nang hechai dai ra hangge chipau Reliance Trends heponi zuabe ki ge 3999 mi ntane ngau dai gu lei, aize special de lei. Zai Manipur State ge hezat kena Kuki menai ngkime kage kakleube patbe ze namai keu 1 ze hezie 5 ne chang de lei. Zaine Manipur State ge hezat kena kage kakleube patbe gene kelo ramme hemi ne ru ze tew nsia dibe 100 suakie ze la de lei. Zai heki hemi ne ru ton dibe ze du 6000 suakie ra hangge henum gai de lei ze acheu. Zaine Christianme heraki hemi ne ru ton dibe 137 zai Hindume heraki hemi ne ru ton dibe 17. Zaine state ge hezat kena kage kakleube patbe gene ziemmename chai dibe ze government lam gene rangbe za hang 97, zaine kahezamme mina 300 lei ze kacheu de lei. Kagene social media kecham chambe, zaine national news ramme gene rangbe za state ge hezat kena Kuki menai ngkime kage kakleube patbe gene ziemmename chai dibe 300 suakie ze chai de ra hangge henum gai de lei ze acheu. Zaine kahezamme ze du 6000 suakie ze hezam ra hangge henum gai de lei ze kacheu de lei. Zai state ge hezat kena kage kakleube patbe gene tribal hezatme state sau ze paktat dime mina 48,000me sua kie de lei ze acheu. Zai ngkime herei hingbe ziegene pawang herua gaime lak 1 riame la de lei ze kacheu lei. Zai chuna Manipur State ge hezat kena kage kakleube zai kakebuakbe ze siabibi de ra heli ge du bam di de lei. Chuna luitauna civil war herei hezat kena kage mpung kedibe pat ra hang du henum gai de lei. Zai chige chaune nzei zai chaune kangkui meibe du mi du sara hungbe ge bam di de lei. Zai Indiaram Ahmedabad ge anui Nagame mina hangna ne restaurant mâ tewbe ki le lu ze hemei zua zai anui Nagame gu ketew kesak ramme zua beibe ziegene Ahmedabad ge bambe kau mina hang 10me helui chî makme ne penai je beu ze lak bei de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze penai ne chige hemei zai anui Nagame gu ketew sak ze zua ndua lei dizai na penai ze tewchat ra hang du kakedungbe sam du pei gai de lei ze sa lei. Zai chige anui Nagame mina hangna ne Ahmedabad Chanakyapuri ge anui North Eastme gu mâ tewbe ki restaurant be zi One Stop North East acheu rau lu ze lat de lei ze kacheu de lei. Zai chige restaurant anui Nagame latbe peu mina hangna zi ze Rovi Mizo Kehe petingkum kum 33 kau benai Mapu Younger Zamir lei ze kacheu lei. Zai chipau lam ge Nagaland BJP President Temjen Imna Along benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne lei ze penai lung gai lakbe sam pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hang 10me anui Nagame mina hangna ze tew kakeleume peireige ze strict action kesabe kedibe pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Jorhat District ge sipaime ne tingmuî hige tanrui ze pie ze operation tewbe curfew ze Section 144 CrPC ai Assam benai Nagaland gu border heramrai Jorhat District kilometer 5 lungge kai ze la de lei ze kacheu lei. Zaine Jorhat District gu magistrate besuitewme ne sa ze Jorhat District kilometer 5 lungge sipaime ne tanrui ze pie ze operation tew ra hang curfew kai gaibe ze tingmuî nchat 8 gene tingchu nchat 5 riâ lei ze kacheu de lei. Zai chi curfew bambe hige ze Assam benai Nagaland gu border heramrai ze ka ra hangge pei ra mak, gari ramme tanrui ra hangge pei ra mak, zai ziemmename ramme tanrui ra hangge pei mak lei ze kacheu de lei. Zai Jorhat District ge besuitewme magistrateme ne sa ze Jorhat District ge kilometer 5 lungge sipaime ne tingmuî hige tanrui ze pie ze operation tew ra hang curfew kai gaibe ze Assam benai Nagaland gu border heramrai kapat ze Assam State ge ziemmena siame bau kagut ku lei ze Intelligence Branch District Policeme dage samwang changbe gene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu nzenai ncheukeu zi 7 tingkum 2023 summai ge Serbia kedei Nikola Tesla Airport nelimbe tesau bam Belgrade ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu ne Serbia kedei ge wangchang gai lube luge tandua dai makge Mahatma Gandhi mei teleu zun zai chiam zun lu bambe ge wangchang gai lu ze hengeu pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu ze ngau hedau ze nguampau ra hangge Suriname kedei gu President Chandrikapersad Santokhi ne kû gai bei ze tat tibe ncheukeu zi 4 gene ncheukeu zi 6 riâ bam gai lei ze kacheu de lei Suriname kedei ge. Zai Indiaram gu President ze Serbian kedei gu President Alexander Vucic kacheubepeu ne nguampau ra hangge kû gaibe chai sui ze ncheukeu zi 9 tingkum 2023 riâ Serbian kedei ge Indiaram gu President bam gai gu lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram Odisha State Balasore District ge gari tibe train kechum gi hedau ze accident tew ze ziemmena ge kie chai zaine ziemmena ge kie hezam lube chang zenai ncheukeu zi 7 tingkum 2023 summai Odisha State Jajpur District ge du gari tibe train ne gari tibe mpuiki ge tâtewme mina hang serukme ze niakche dai ni de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze US kedei ge pesuitewme ramme ne wang dai rabe ncheukeu zi 2 tingkum 2023 mai dezaine mbei wang ra hangge US kedei ge kû gaibe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne US kedei ge pesuitewme ramme ze pesui yibe sam pau chang gai de lei. Zai US kedei ge Indiaram gu Prime Minister wang dai rabe ncheukeu zi 22 mai dezaine mbei wang sang bei wang gaibe mak ze US kedei gu meeting herua kedibe Joint Meeting of the US Congress ge du masam sa gu lei ze du kacheu de lei. Zai aigum ze US kedei gu meeting herua kedibe Joint Congress meeting ge Indiaram gu Prime Minister lam gene masam sa ra hangge ngaube ze PM Narendra Modi ne railangbe gu rei lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze kedeirei ge aigum ze US kedei gu meeting herua kedibe ge masam sa ra hangge ngaube ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pakenabe gu rei lei ze sa lei. Tingtie ge local ga Israel gu Prime Minister Benjamin Netanyahu kacheubepeu ne sa gai lei ze kacheu lei, US kedei gu meeting herua kedibe Joint Meeting Congress ge. Aigene namai ncheukeu zi 8 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei nsa paube ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.